I told you guys, my spirit no dey fail me. I know say Judy Austin, dem send am for this family. I know. I know say Judy Ekwensu is from the agent of the devil. I know say Judy Ekwensu is not real woman being. Judy Ekwensu is from the pit of hell. She came to destroy, buy, and spoil. I know say Judy Ekwensu, the gold digger, the amosu nwụrụ anwụ, the agadi nwanyị na boy boy. It came from the pit of hell. Na there she for come. Ekwensu. She be devil. Dem carry am come. I don't know who pay her, but I know that somebody did it to come and destroy the Edochies. That's my own belief. She's not ordinary person. She's agent of darkness. Dem carry am come destroy the Edochies. And the thing wey dem bring am come this life come do. She's succeeding and doing it very well, guys. The job wey dem carry am come do, she dey do am very well. Make una clap for am. Tell her to continue. Make she continue doing what she knows how to do best. Because she's succeeding. But I go tell you the reason why she succeed very well. Our beautiful Queen May was not aware of this move. She no know anything. But now, she know now. She's aware. And she's ready. And prepared. You say you want her husband. She give you the man, say, "Carry. Carry the man go. And leave me alone." You don carry the man. But you refuse to leave her alone. My people, Judy Ekwensu is from the pit of hell. Take it or leave it. That woman, she be agent of the devil. She just come into May house, eh? To destroy that home. E get people wey be say if dem see couple wey e dey happy, dem no dey like am. Somebody said, Judy Ekwensu dey make man say she's from the married world. Somebody said, "Tame Chonu, you are queens." He said the married people does not do this. Married people no dey destroy people marriage. Say this woman na from the pit of hell. She's an Ekwensu, amosu. Say na amosu this woman be, complete amosu. That she's lying, confusing people, telling people say she be Agbanje, she be Mami Water, she from Onitsha River, she from Asaba River. Dem say na lie. Say this woman na correct beans. Correct, correct beans. Na she be Ekwensu amosu. My people, May Edochie brother say he go find out where all this matter is coming from. They want to find out the roots of that letter, because if una remember very well, somebody was following Daniela. Somebody was following Daniela. Come tell Daniela that they are going to kpai. They are going to kpai her. You remember? Na that period, na Sarah, people come dey drag Sarah, say, "Who be this person wey dey always dey comment for Daniela that they want to kpai Daniela? Who is this person?" Na that time, na Sarah come take run come and come make video, say, "No, no, no." No be she o, she no pay anybody to kpai Daniela o. Say na Judy Austin dey do those things. Wey the girl take run away, wey dem go arrest am. The girl now run. Dem no see the girl come reach today. Okay? So somebody dey talk say na Judy Austin dey do all this thing. No be you or Pete Edochie. So May Edochie be like, okay, him go find out very well. Let's get to the root of this matter, because anytime wey anything happen, people dey always dey sweep the matter under the carpet. Don't talk, don't talk, don't talk. Because say enough is enough. Let's start talking. Make we start to dey look for where problem is coming from. Because everything wey you dey hear all the time, leave it for God, leave it for God. Because at this time around, he's not going to leave it for God, okay? He go do proper investigation. So he come enter Abuja. So when he enter Abuja, he come use Judy Austin friend against Judy Austin. He come say he wan get to the root of this matter. Make him to know where this whole thing is coming from. Okay? May brother come talk say he go find out the real truth inside this matter. So as Pete Edochie say, ah, I no fit talk that kind thing. Say he wan use the grand pikin for that thing wey they talk. He no even fit mention am for him name. He said no, say something must be wrong somewhere. Let them trace and see true to where this thing is coming from, my people. So they come to do the trace, so make dem for know where all the whole matter for dey come. So na him May brother come talk say, okay, he go use private investigation on this case. He go use Judy Ekwensu friend, but he no tell anybody o, on his own. So he come go inside Abuja. So when he arrive in Abuja, my people, na there the main truth come begin dey come out, guys. So when he come arrive, you know, guy man now, he enter town, he begin dey ask question, dey ask question, dey do private investigation. He come see somebody wey he pay, wey come say, ah, ah, he na Judy Ekwensu friend, nothing Judy Ekwensu no dey tell am. He say he and Judy Ekwensu dey go native doctor place sef. That Judy Ekwensu dey not like May at all. If Judy Ekwensu see wetin go kpai May, say Judy Ekwensu go do am. Now the brother come say, okay, I want a recording message. Answer that particular one. When she talk say Ebube Duke with Yo Yo Yo, they want to use them for this one. So that thing dey cause big quarrel for inside the family. So they want to find out if Ebube Dike and Yo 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 true true talk that thing. That's only wetin they want for now. They don't want anything. Say na that one. Now they want hear. And of course, no problem. Him go go. And then I come to go. He come meet Judy Ekwensu. So he come dey answer say, ah, how things dey go na you and May? He say he no like May at all. If he see anything wey go kpai May, he go do am. Do you know say the problem wey she dey today, say na May? Say she for don go far for life. Say na May na be the person wey he make am, he still dey where he dey today. Say if not, no be here he for dey. Because of May, no any of her social media dey go. Nothing dey work for her. Everything, nothing e dey work. Everything is slow. Say that woman, since e dey come, say never finish. Say this is just the beginning. That she's going to deal with our beautiful Queen May. The girl go say very good. Now the girl go tell her say, ah, e get wetin dey cause quarrel everywhere o. Everybody is suspecting Pete Edochie and his son. Hey, Judy Ekwensu go, which one be that one? Now I go tell her say, ah, they say you never hear am. They say the letter wey you send, say Yo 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 and the papa wan take their grand pikin take do money. He say yes, say he talk am. Ah, I say, why you come go give May the information? He say, ah, ah. He say he want to put trouble for the family. He say because Pete Edochie dem, they say they want make May come back to the family. He say they do am make May hate them more, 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 more. So May no go like them. So na him just form that thing. I go say, so Pete Edochie and you no talk am? He say no. They no talk am. My people, una see this woman. He say na she wan do am. He say May never see anything. She come divide the matter. He say May never see anything. He say this is just the beginning. As he say he no go leave that house for am. She say she no go leave this marriage for am because they no gree collect bride price. They no gree sign divorce. So you see, they answer you. Everywhere she go, block. You cannot marry her. properly without their voice. So he says something is wrong somewhere, and it's like it's the Edochie that is doing it because of May. So therefore, she's full out for May. She's going to deal with May. Now that question, but no be May fault if the divorce is not passing, bride price is not taken. He say she know what she is na May. Ah, I got May. He say na May 100% that she's sure. Say May know what it is. So he say no never know that woman. He come begin to spoil May, give that one. He talk a lot of things. Whereas wetin that one wan come take, that one don take am. That one just want to confirm if na true Ebube Dike and Yul true true talk say they wan buy that pikin. And that one na be the information wey that one come carry. That one don already hear say no be dem, say na Jure Ekwensu. Na he lie the lie, my people. Una dey hear the lie. Wey somebody go just carry lie put on top of your head for crow crow afternoon. She know everything she's doing. So now the woman come comot, come go tell May brother say come. No just waste your time dey arrest Yo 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 and the papa. Everything wey dey happen na Jure Ekwensu, she's a devil. You will never catch her. She dey always dey use person dey do her dirty job. The other time na Sarah. She have a lot of people wey she dey use. And you cannot trace her because she pay people cash. She no dey use account. So if you want to carry this woman, you people have to be careful and calm down. When you calm down, you will catch her. But if una dey do gba, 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 una no go catch am. So una dey see where all this matter dey go. So all this thing that is coming up is Juju Ekwensu. The gold digger, the amosu. Abeg make una follow me share this video. And I will see you guys on my next video. We don still catch am for another line now. So all this saga since 2 days is Juju Ekwensu. Na sit down. Me, I know. My mind dey tell me say maybe she lied. Anyway, let's see how it goes. Thank you. Share this video. God bless you all. People, they say they are happy. They are not happy together. Forget the live video wey they do. Forget the picture wey they do. It's all fake. Yul Edochie and Judy, they are not happy. And they know it.